Ar ôl curo Pontypridd, Cwmbran Celtic, Hwlffordd a'r Dre Newydd, mae STM Sports wedi cyrraedd rownd gynderfynol Cwpan Nathaniel MG yn ei tymor cyntaf yn y gystadleuaeth. Roedd Aberystwyth hefyd yn anelu gyrraedd y ffeinal am y tro cyntaf yn ei hanes. Roedd Aber wedi trechu Cambrian y clydach, Met Caerdydd a Cherfyrddin i ddod cyn bellad yn y cwpan, a'r clwb o'r uwch gyngred oedd yn bygwth yn y chwarter awr agoriadol, gyd isel Lee Jenkins ddim ar rhy bell o'r nod i griw Ceredigion. Mae STM Sports wedi bod yn cystadlu tua'r copa yng Nghyngred De Cymru eleni, a daeth y clwb o ardal Llaneirwg, Caerdydd i fewn i'r gêm yn ara bach. Pas dreiddgar gan Chris Worsley, ond gyd Lamin Conte yn hedfan dros y trawst. Mae Aberystwyth wedi bod yn holl bresennol ers ffurfiwyd uwch gyngred Cymru yn ôl y 1992, ond tydyn nhw rioed wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan y Cyngred. Hynny roedd pethau'n edrych yn addawol ar ôl i Lee Jenkins ddangos i gryfder yn yr awyr, cyn i'r captan Mark Williams sbenio Aber ar y blaen wedi 27 munud. Ond nath y tîm cartra ddim rhoi pen yn ei plu. 1-2 bach slic rhwng Joseph Evans a Lamin Conte, ond y capten Evans yn methu gyrru'r bêl heibio i Conor Roberts, a thîm Nana Ba yn codi mewn hyder. 5 munud yn regwyl a thorodd Lamin Conte'n glir cyn cael ei dynnu'r llawr gan Conor Roberts, cic corswot i ni STM Sports, a chardyn melyn i'r golwr. Y pwysa ar sgwydda Callum Batesman felly, a Ceri Roberts gael ei bawan at y bêl roedd na ddigon o rym yn ergyd Batesman i ddod ag STM Sports yn gyfartal. 10 munud ar ôl troi, Chris Worsley'n casglu'r bêl yn y twll, yn troi ac yn llithro'r bas yn berffaith i lwybr Josh Graham. Nath oedi am eiliad cyn plannu ergyd i gefn yr hwyd ar rhoi'r clwb o'r cyngor is ar y blaen. Wrth i'r glaw ddechrau pistillio roedd Aber yn teimlo'r gêm yn llithro i gafal, croesiad Matthew Jones yn adlamu'n greulon oddi ar y postyn. Tom Price oedd yn nesaf fentro am y gol, ond di ymdrach yn cael ei harbad yn acrobataidd gan y golwr Benjamin Boyer. Wrth i'r cloc dar o 90, roedd Aber yn dal i bwyso, West Bairns yn croesi ond peniad Bownford yn methu'r targed ac STM Sports yn dechrau breuddwydio am y ffeinal. A gyda'r chwiban ola yn atseinio roedd y gorfoledd yn amlwg, STM Sports o gyngred y de yn sicrhau lle yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG. Mi fydden nhw'n herio Cwpan yn y ffeinal ar y cyntaf Chwefror, a bydd yr enillwyr yn selio lle yng Nghwpan her yr Alban y tymor nesaf. Llon gyfarchiadau mawr i Nana Ba ac STM Sports. I'm lost for words in truth. You know, we turned up today with half a squad through suspensions and injuries. 3 of our players had to have fitness tests and they're in a lot of pain and they still play through it, and that's just testament to what this team's all about. I'm overwhelmed by the support people have shown us today and how these boys have performed for the management and for the club has been outstanding. Yeah, it's a missed opportunity for us, you know. I think we created chances today, didn't really take them, and you know, fair play to them. You know, they've taken theirs and they deserve to be where they are, and good luck to them in the final. From 1 to 16 staff, we all knew we could do it. We were the underdogs, of course, but the unity we got, I always knew we could do it from the get-go. We've made a final. We don't care. We get beaten 10-0, 15-0. We don't care. You know, we've done exceptionally well to get in a final, and we are proud of the boys, you know, and they deserve it, every single one of them, you know. These players are boys who are local lads, you know, they're mates, they don't get paid, they turn up training every single training session, they're here all the time, and you can see the celebration alone, how much it meant to the players, you know, and for the community as well. It's huge, it's huge.